Ambuye, tikulemekezani, tikuthokozani chifukwa cha nthawi ndi nyengo pamene timakondwerera mzimu wa mayi athu. Tikuti Mulungu mupitirize kuzilemekeza ku banja lathu mu dzina la mphamvu lakuti Yesu Khristu. Tikukaniza mizimu inense ya chilendo imene imafuna kutenga ulamuliro zoterezi zikachitika, kuti ilibe gawo, mphamvu ndi ulamuliro. Dzina lanu lokha, Yehova, likhale pamwamba pa china chilichonse. Mulungu, tikupemphera kunena kuti mizimu inense yakunsi kwa nyanja, kunsi kwa nthaka, yamumlengalenga, yamumpweya ilibe gawo, mphamvu ndi ulamuliro kuyambira lero kufikira ku nthawi zopanda malire. Tikuyamikani, Chauta, chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali imene munatipatsa. Dalitsani wina aliyense amene anatenga nthawi yake kubwera kudzatikhazika pamwambo umenewu. Pabwera ena amene achokera madera ataliatali. Mulungu, pitirizani kuzilemekeza powayendetsa bwino. Mu dzina la mphamvu lakuti Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika, amen, amen.